Good afternoon, good evening, good morning, my people. Any which part a di world unu deh. Mi seh, today mi up yah a mi bush, and mi come yah fi show unu mi ram goat. Hey, unu ever hear di song weh seh, "Ram goat liver sweet fi mek mannish water. Ram goat liver sweet fi mek mannish water." Alright, I gwine untie my ram goat yah now. And mek I tell yuh, I gwine carry him up deh so, and unu will get a good look pon him. Come on, Poopsie. Come on. Show dem yah foreign people yah weh ram goat look like. Step over, step over and go along deh. Yuh go along, jump over. Mi deh right behind yuh a come. Mek mi tell unu, yuh see? Unu see dat? Unu see dat? Watch di show weh mi a go now. Dem anyway, dem yah mi two ram goat, Poopsie and Loopsie. But yuh see right yah now wid Poopsie, I gwine kill Poopsie next week. And mek I tell yuh, di curry goat weh I a go nyam, it a go sweet. Mi know seh some a unu deh a foreign woulda love fi get a piece a Poopsie. But mek mi tell unu seh, unu cyaan get a piece a Poopsie, cause unu cyaan find dem yah nice goat yah a foreign. Hey! Come on yah, Poopsie, yuh gwine eat up. Because mek I tell unu seh, Jamaica nice, yuh know. When unu deh deh a buy di piece a goat up a foreign weh stale, it stale, it stale, it stale, it stale. Dis yah fresh ram goat. And mek mi tell yuh something, nothing sweet so, yuh know. But anyways, mi gone can tie out Poopsie. And when mi do kill Poopsie, if any a unu come, mi will share likkle goat meat wid unu. Mama Selva here. Have a good day. Alright, Poopsie, gwaan through. Gwaan through. Alright.